Tso plhuav ko ces thawb rau, thawb rau xwb, ob tug nyuj ko thawb xwb. Tiag tiag. Saib lawm. Thawb tus nrad yom. Nrau na, nrau na. Thawb los na, thawb los na. Txawj yam lawm. Tuaj pob tw lawm. Raug kiag lawm. Raug kiag lawm. Ua si. Raug pob pliaj, raug pob pliaj. Ob tug nyuj siab ntev heev. Tus dub no ntxim ntxim tus na, tus no tij Tsab Lis tus. Ob tug no nrau sib phim tag plaws na tus no. Raug yob teg na, raug yob kub na. Sab npaum lauj no. Ua si, tuaj sab nrad, tuaj sab nrad. Ua si, plaub yam lub tseem ntag. Rau ib yam nkaus, rau ib yam nkaus li. Ua si, tus pem thoob siab. Thawb mas, thawb mas nej cov pas na. Thawb tus pem no, thawb tus pem no. Tseem nrau av, tseem nrau av, lawv twb yuav muaj qoj xyuas. Tsis paub yog. Ncaws pob pliaj tas siab. Ua si. Xoob os, xoob os, xoob os, ua no xwb.